פיין, יעצט האלט מיר דא דעם שופטים פרק ו' פסוק י א, האט מען שוין, מ'איז אריינגעגאנגען דארט, אבער על כל פנים, די מצב איז געפערליך אין ארץ ישראל, ס'איז געווען שטיל נאך די גאנצע מלחמה פון דבורה, און די מדינים זענען מיט די עמלקים צוזאמען רעדן און זיי זענען משחית די ארץ all the way, און וידל ישראל מאוד, יא, מפני מדיין, זיי האבן גארנישט, זיי האבן נישט געקענט הייבן די קאפ, ווייל יעדע מאל עס האט געוואקסן עפעס, זענען די מדינים מיט די עמלקים געקומען כארבה לרוב, אויפגעגעסן אלעס, פארדארבן די גאנצע מעשה, און פשוט מען האט נישט געקענט, און דאס איז אלעס געווען, און מען האט דא די איש נביא, וואס דער איש נביא איז געקומען און ער האט געזאגט כלל ישראל כה אמר השם, דאס איז וועגן ענק, איך האב ענק געווארנט, און דאס איז, ס'איז ממש, אונז האבן שוין געזען, ס'איז ממש ווארט ביי ווארט וואס דער מלאך האט געזאגט, וואס דער מלאך וואס דארט זאגט די תרגום יונתן, זאגט די תרגום אז ס'מיינט דארט א נביא, איז דאס איז ממש די זעלבע נבואה. על כל פנים ס'טויג נישט. ויאמר מלאך השם, איז געקומען א מלאך. וישב תחת האלה אשר בעפרה אשר ליואש אבי העזרי. קומען א מלאך און ער האט זיך געזעצט אונטער די אלה אין עפרה לעבן יואש פון די אביעזר משפחה וגדעון בנו, און גדעון זיין זון איז חובט חיטים בגת לנוס בני מדיין. so נארמאל איז מען דש חיטים, מען איז נישט חובט חיטים, right? נאר א ארעמאן וואס האט נישט קיין בהמות, וואס האט נישט קיין גארנישט איז חובט חיטים. אזוי ווי רות איז ותחבוט שטייט דארט אויך אז זי האט חובט ווייל זי געהאט אביסל, אבער נארמאל איינער האט א גרויסע פעלד איז ער דש, חובט איז איינער וואס קנאקט אזוי די חיטים און דאס טוט ער אין א גת ווייל להנות פני מדיין. שווערע ארבעט, וואס א גרויסע heavy בהמה וואס וועגט א טאן איז געמאכט צו טון, און דער מלאך זיצט דארט אין די זייט, יעצט סתם לאמיר דא מאכן א stop פאר א second, מלאכים זיצן נישט, עס איז זייער א אינטערסאנטע זאך פארוואס די פסוק נוצט די לשון וישב אויף א מלאך, to the point, ס'איז ממש שווער, אונז ווייס מיר אז מלאכים, יא וועגן דעם למשל, רגליים רגל ישרה, יא, רגליים רגל ישרה, חזל זאגן אז זיי האבן נישט קיין, זיי האבן נישט קיין קיין קניען, right? פארוואס האבן זיי נישט קיין קניען? ווייל זיי דארפן נישט קיין קניען, קניען דארפן, כ'דענק אונז האבן געהאט א א book אלס קינד, אונז האבן געהאט א bunch פון riddles, אזעלכע dad jokes, און איינער פון זיי איז געווען, what disappears when your uncle stands up? און די תירוץ איז, his lap. יא, so, so, יא, so, so, מלאכים דארפן נישט קיין קניען ווייל זיי זיצן נישט, יא, די גאנצע קאנצעפט, ווען עס האט, יא, אזוי ווי די לשון אויף אין זכריה, ונתתי לך מלאכים בין העומדים האלה, מלאכים הייסן עומדים, זיי זענען אייביג עומדים, יא, ווייל זיי ווערן נישט מיד, און זיי, יא, so די גאנצע מהות פון זיצן, דא וואס פשט די וישב? ס'איז א אינטערעסאנטע לשון. דארט קומען זיי להדיא אויספאפן די זאך, right? דארט קומען זיי אויסזען ווי מענטשן און ממילא דארט עסן זיי אויך, so ס'איז נישט שווער. אבער דא בעצם איז ער א מלאך, ער קומט נישט דא מיט די position פון א פון דאס. סתם אזוי א אינטערעסאנטע הערה ווייל ס'איז א יסודות'דיגע ענין, רלבג זאגט אז ס'איז א נביא. אז דער מלאך איז נישט די ערשטע מאל, אונז האבן נישט געזען די מלאך, א second צוריק האבן מיר גערעדט פון אין פרק ב', און מלאכי הייסט א חגי הייסט א מלאך, ס'איז א נארמאלע זאך אז אז א נביא זאל הייסן א מלאך, ער זאגט אז ס'הייסט א מלאך, זאגט ער אבער א אינטערעסאנטע מעשה, ווי דער מלאך געווען ביז יעצט? דער מלאך, פארוואס? פשט איז אזוי, ער פרעגט אזוי, דאס איז דער נביא וואס אונז האבן גערעדט א מינוט צוריק, דער נביא וואס מ'האט גערעדט א מינוט צוריק אין פסוק ח' וישלח השם איש נביא, ער איז דער מלאך השם וואס איז געזעצן תחת האלה. פרעגט ער אויב אזוי, פארוואס דארף ער יעצט גיין דא צו גדעון, און פארשטייט זיך די המשך דא איז אז ער גייט אויפנעמען גדעון און גדעון גייט זיין די נעקסטע שופט, זאל ער זיין דער leader, זאגט דער רלבג אז צוויי דינים, אמאל א נביא וואס ער קען זאגן נבואות, ער האט נישט קיין leadership skills, ער איז א נביא, ער קען זאגן מוסר, און. any פון די שופטים זענען געווען נביאים? דבורה, דבורה איז א נביאה זיכער, און שמשון, ניין שמשון, שמשון שטייט נישט ער איז א נביא לכאורה, זיין זיין מאמע האט זוכה געווען צו נביאה. בעצם שופטים זענען military leaders. סאו אזוי, יהושע זיכער א נביא פארשטייט זיך. יהושע, right, יהושע איז פאר שופטים. so אזוי, וועם אונז ווייסן מיר זיכער זענען נביאים איז דבורה. שמואל, עלי לכאורה, סוג של, עלי איז אינצווישן, עלי איז א שופט, יש לעיין צו עלי איז א נביא, איך מיין אין חזל'ס רשימה פון די מ"ח נביאים איז ער איינער פון זיי, אבער עס קען זיין די אמת איז די חזל'ס רשימה זענען אלע שופטים איך ווייס נישט, אבער אין די פסוקים ביסטו גערעכט, פסוקים זענען נישט אלע, אבער על כל פנים דא שטייט, אה דער רלבג שמועסט דא אויס א מורא'דיג שיין, סתם לאמיר זעהן זיין לשון, הוא הנביא שזכר, פיין. ס'באדערט אים אויך פארוואס אז גדעון איז בהקיץ. ער האט נישט די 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 נארמאל די די מצב, יא, גדעון איז minding his own business, און ער פירט א שמועס מיט איינעם, דאס איז זייער זייער א הויכע level אין נביאה, at best, right, דאס איז נישט א, ס'איז נישט א, און גדעון רופן חזל א קל מקלי העולם, יא, אין די list פון די גמרא פון פון שופטים איז איז לייגן חזל משה אהרן און שמואל קעגן קעגן שמשון גדעון און יפתח. אז זיי זענען קלים זיי זענען אדירים יא, קל מקלי העולם בדורו איז אזוי ווי א אדיר שבאדירים בדורו, יא דאס איז יפתח בדורו כשמואל בדורו, על כל פנים איז גדעון איז און מען דאס זעהן אויך איז און מען זעהט עס ביי אלע דריי סיי ביי גדעון סיי ביי יפתח סיי ביי שמשון, און again מיט זיי מיט די fact אז מען רופט זיי קל מקלי העולם פארשטייט זיך ס'איז ביחס צו משה אהרן און שמואל, קיינער וויל נישט זיין compared צו משה אהרן און שמואל, אבער זענען נישט קיין קלים, מען זעהט יעדע מענטש די אייבערשטער איז נישט בוחר אין מענטשן פאר גארנישט, די מענטשן האבן qualities וואס מאכט זיי מענטשן וואס די אייבערשטער איז בוחר, מען דארף געדענקען די מענטשן פון גאנץ כלל ישראל די אייבערשטער בוחר געווען אין איין מענטש אז ער זאל lead ן כלל ישראל און פארשטייט זיך אפילו ווען מען זאגט זיי זענען קלים זיי האבן tremendous qualities וואס מאכט זיי שופטים, אין any case איז די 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 ווי הייסט ער די רלבג זאגט דא, וואס זאגט ער? איין מינוט. קיינער נישט. איין מינוט גיב מיך א second. ווי די היא המלאך. פיין. okay. ער נישט מסכים. בשום אופן. דער רבי האט געזאגט חזל זאגן ס'איז א נביא, איך דינג זיך, ס'קען נישט זיין ס'איז א נביא, ווייל מ'זעט ס'איז בהקיץ, און מ'זעט נישט אז גדעון איז אזא גרויסער מענטש, ער זאל זוכה זיין ממש מדריגה נוגס אזוי, אויך, בקיצור די גאנצע זאך שטימט נישט, און גדעון האט אים געבעטן א אות, די גאנצע זאך שטימט נישט, okay, פיין. ווי איז דאס איך זוך? איך זוך עפעס. דאס איז א שיינע line, איך קען נישט טרעפן. כ'האב עס געזען א לאנגע צייט צוריק. קען זיין ס'איז אוועקגעגאנגען זייט דעמאלטס. ניין. okay, איך קען נישט. okay, איך האב נאך איינמאל. אה, לאמיר זען אפשר דא. אה! דא איז גלייך אין אנהייב. אה! אז אויב ס'איז פנחס און ס'איז אליהו דער נביא איז קען זיין אז לא היו מתנבא רק לעתים רחוקים ולא היה בו כח יתיישב בו להנהיג העם. אלא זה, בקיצור, ס'איז דא א נביא, אבער דער נביא האט נישט האט נישט די כח צו פירן צו פירן די פאלק, ס'איז צוויי אנדערע qualities און ממילא איז דאס. על כל פנים אבער, again, רלבג זאגט אז די גאנצע פשט איז אזוי, אנהייב איז זיכער א נביא, שטייט בפירוש אין פסוק וישלח השם איש נביא אל בני ישראל, די שאלה איז אבער נאכדעם צו דער מלאך איז, די רלבג וויל זאגן עס איז א נביא, אבער די פשטות אין די פסוקים איז זיכער אז עס איז א מלאך, און די שאלה איז פארוואס עס שטייט וישב, אז מען רעדט פון א מלאך. okay לאמיר זעהן, לאמיר לאמיר ווייטער, פשוט כ'האב געוואלט ברענגען attention צו דעם. okay, איז דער מלאך קומט און דער מלאך זיצט. און פשטות די idea פון זיצן, מער פון זיצן physically, איז די idea פון זיצן איז ער ווארט, ער ווארט אז גדעון זאל אים באמערקן, right? און גדעון באמערקט אים נישט. וירא אליו מלאך השם, איז דעמאלס I guess איז דער מלאך געקומען און זיך געשטעלט ממש אין זיין פנים, וירא מלאך השם ויאמר אליו, השם עמך גיבור החיל, און ער זאגט אים, השם עמך, he is pumping him up, ביסט א גיבור חיל, דו ארבעסט דא ביטער שווער, כל הכבוד, דו ווייסט, דו דו טוסט דא פאר די משפחה, דו טוסט דא, דו ארבעטסט זייער שווער, מפרנס זיין די עולם, אוועקצונעמען פון מדיין, השם עמך. וואס איז גדעון'ס response? מ'האט אים אנגערירט די wrong nerve. גדעון, ויאמר אליו גדעון, בי אדוני. אנטשולדיגט, מיין האר, sort of. ויש השם עמנו. די אייבערשטער איז מיט אונז, יא, אויב דו ביסט גערעכט, דו זאגסט השם עמך, יא, השם עמך, די אייבערשטער איז דא, איז ווי די אייבערשטער געווען אין אוישוויץ? זאגסט מיך די אייבערשטער איז, השם עמך, וועלכע אייבערשטער? דו ווייסט כלל ישראל מאכט מיט יעצט, דו זאגסט מיך השם עמך? ויש השם עמנו, ולמה מצאתני כל זאת? ווי קען זיין אז דאס אלעס איז געשען השם עמך זאגסטו מיך, היש השם עמנו, אויב די אייבערשטער איז דא, ווי קען זיין אז דאס איז די situation? meaning, ער זאגט, קוק אויף די situation אליין, איך שטיי דא ווי א גנב אינמיטן נאכט, יא ס'איז ביינאכט, אינמיטן נאכט, קיינער ארבעט נישט ביינאכט, איך שטיי אינמיטן נאכט אין א גאס און איך בין חובט חיטים. השם עמנו? ויש השם עמנו הלא מצאתי כזאת? ואיה כל נפלאותיו אשר סיפרו לנו אבותינו לאמור, הלא ממצרים העלנו השם, ועתה נטשנו השם ותנני בכף מדין. ער זאגט אויב די אייבערשטער איז דא, איז ווי קען זיין די מצב זעט אויס אזוי ווי זעט אויס אזוי, און נאך מער, דו ווייסט, מען פארציילט אונז מעשות, סדר נאכט, מען זיצט און מען פארציילט אונז סיפור יציאת מצרים, והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, וכששולחין בנך למחר, מען רעדט סיפור יציאת מצרים, און ותספר באזני בנך ובן בנך. וואס איז די מעשה פון יציאת מצרים? די מעשה פון יציאת מצרים איז אז כלל ישראל האט געהאט א צרה, כלל ישראל איז געווען א שווערע מצב, און די אייבערשטער האט זיי ארויסגענומען. איך קען די מעשה זייער גוט, איך שטיי דא 200 יאר שפעטער, איך האב שוין געהערט די מעשה און איך האב גארנישט דערפון. איה כל נפלאותיו, ווי זענען אלע מעשות? I wish דאס מעשה וואלט געשען אין מיין lifetime. How magnificent און beautiful אז חזל זאגן אז די conversation איז פסח ביינאכט. און דאס איז ממש מורא'דיג, right? ווייל, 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 עס איז מורא'דיג. ווייל ער allude צו סיפור יציאת מצרים. ס'איז כאילו ער איז געווען ביים סדר נאכט, און ער קומט ארויס און ארויס און איז חובט חיטים הגז, פיין, ס'איז א מלאכה דאורייתא, איך ווייס נישט צו מ'מעג עס טון, יום טוב, whatever, און. פארוואס? ער זאגט נעכטן אז מען האט געזאגט פסח. אה, יא נעכטן. Okay, פיין. איז על כל פנים, אבער דאס איז די מסורה פון כלל ישראל, מען דארף געדענקן אז דעמאלטס פון יציאת מצרים איז אזוי ווי יעצט אין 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 בארדיטשובער רב, יא ס'איז נישט צו לאנג צוריק. און און ווי זענען אלע מעשות? דו זאגסט מיך אז די אייבערשטער היש שם דאס איז אביסל heavy heavy duty כפירה, יא? ועתה נטשני השם, די אייבערשטער האט אונז אפגעלאזט, ויתנני בכף מדין. ויפן אליו השם, די אייבערשטער זיך געוואנדן צו אים ויאמר, וואס הייסט די אייבערשטער? לכאורה די מלאך. ויאמר, לך בכחך הזה והושעת את ישראל מכף מדין. גיי מיט דעם כח, מיט וועלכע כח? כ'ווייס נישט. און והושעת את ישראל מכף מדין, הלא שלחתיך, זע איך האב דיר געשיקט. So וועלכע כח? אה! ס'איז א מורא'דיגע, יעצט אזוי, ס'איז דא אפאר זאכן, ערשטנס בכוחך הזה physically, השם עמך גיבור החיל, איז physically א tremendously שטארקע מענטש, so דאס איז number one, אבער די פשטות איז אז מ'מיינט נישט נאר די physical שטארקייט, לך בכוחך הזה, דאס, פשט איז אזוי, א מענטש, מ'קען, you can tell a lot about a person פון זיין instinct reaction. יא, יעדער מענטש האט א אנדערע instinctive reaction. גדעון'ס instinctive reaction ווען ער געהערט די שם השם, די שם המפורש, איז געווען, איז געווען כעס, ברוגז, נישט אויף זיך, נישט אויף זיין situation, נאר ווי קען זיין אז כלל ישראל איז אין אזא situation, ס'האט אים געברענט, ס'האט אים גע'ערגערט די fact אז כלל ישראל suffer ט. איינער וואס בלוטיגט אזוי ווייט כלל ישראל'ס pain, לך בכחך הזה והושעת את ישראל. דו גייסט העלפן, דו, ס'טוט דיך אזוי וויי, to the point אז איינער דערמאנט די אייבערשטער'ס נאמען ווערסטו ברוגז און ווערסט אויפגערעגט, און דער רבי איי, היש השם אני ולא מצאתני כל אזוי, לך בכחך הזה והושעת את ישראל. דאס איז leadership, דאס איז, דאס איז א מנהיג. א מנהיג איז איינער וואס בלוטיגט אים כלל ישראל. אזוי ווי רשי זאגט, בכחך הזה שלמדת זכות על בני. אז, אז, אז דאס אז די, די pain, דאס איז, דאס איז, דאס איז key. הלא שלחתיך. יאללה. איך האב דיר געשיקט. זאלסט זען, איך האב דיר געשיקט. ויאמר אליו בי אדון, בי אדוני, במה אושיע את ישראל? ווי קען איך, איך, ווי, איך, במה? הנה אלפי מיין אלף, כאילו מיין tribe, מיין חמולה, הדל במנשה. איך בין ממש פון די most צוקלאפטע משפחה אין מנשה. ואנכי הצעיר בבית אבי, און איך בין די יונגסטע בבית אבי. So אין גאנץ מנשה איז אביעזר די קלענסטע. אין גאנץ בית אבי בין איך די יונגסטע. איז וואס מיך? וואס האט די גאנצע מעשה מיט מיך? ויאמר אליו ה' כי אהיה עמך. By the way, דאס איז וואס די אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו, דאס איז וואס די אייבערשטער האט געזאגט פאר יהושע, וואס משה האט געזאגט פאר יהושע, וואס די אייבערשטער האט געזאגט פאר יהושע. און דאס איז די ווערטער וואס די אייבערשטער זאגט פאר איינער וואס איז בוחר אין הלא שלחתיך, די key ווארט איז שלחתיך, אזוי ווי די אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו, איינער וואס איז שליח פון אייבערשטן, און by the way נאך א סימן, זיי אלע refuse ן, יא, איינער איינער וואס גייט גלייך איז צריך עיון גדול, יא, עס איז נישט עס איז נישט א דזשאב וואס מען כאפט זיך צו, ירמי' הנביא, ירמי', יחזקאל, משה, יעדעם איינעם דארף מען מוטשענען, און זיי ווילן נישט גיין, right? הלא שלחתיך, זאגט ער, בי אדוני, נישט מיך, ווער בין איך? זאגט ער ניין, כי אהיה עמך, והכית את מדין כאיש אחד, ס'איז גארנישט, כאיש אחד וועסטו זיי אוועקלייגן. ויאמר אליו, הנה זכר. אמרה מצאתי חן בעיניך, ועשית לי אות שאתה מדבר עמי. Okay. ער רעדט צום אייבערשטן בעצם ויפן השם, יא ויפן אליו השם, יא so איז נישט לאז אפ, ויפן אליו השם, יעצט דורך די מלאך, קיינער רעדט נישט מיט די אייבערשטער אן קיין מלאך חוץ פון משה רבינו, so ויפן אליו השם מיינט דורך די מלאך, אבער ער רעדט צו די מלאך. ער בעט פון די מלאך אבער יא ס'איז ער בעט א אות און by the way ער גייט בעטן אסאך אותות ער איז זייער זייער reluctant שרעקליך reluctant ער דארף א אות דעם איז משה רבינו משה רבינו האט נישט געבעטן א אות משה רבינו האט די אייבערשטער אבער געגעבן אותות ס'איז דא אויך ער גייט פיין געב מיך א אות איך דארף א אות שאתה מדבר עמי okay. און again, יא, דאס איז קען זיין, ער קען נישט, אונז אונז קען מען נישט פארשטיין די גאנצע זאך ווייל אונז האבן עס קיינמאל נישט experienced, אבער איינער וואס experienced נביאה, מען זעט דאס ביי שמואל, שמואל די ערשטע מאל ער האט א נביאה, יא שמואל שמואל ער לויפט צו עלי, יא וואס ווילסטו האסט מיך גערופן, ער קומט נאכאמאל ער קומט א דריטע מאל, ביז עלי האט געכאפט די מעשה, שמואל האט נישט געכאפט ווייל ער האט נישט געהאט פון ווי, ער האט נישט געהאט וואס צוריק צו reference ן, עס איז נישטא קיין point of reference, so וועגן דעם די ערשטע מאל איינער האט נביאה איז אייביג איז דארף ער האבן מער א אות, ירמי' האט א אות, גראדע די אות ביי ירמי' איז מער לכאורה צו טעסטן ירמי', אבער על כל פנים די introductory נביאה, introductory די inaugural נביאה איז, so דא איז די ערשטע מאל האט א נביא און ער ווייסט נישט, ער ווייסט נישט וואס צו מאכן דערפון, אפשר ביסטו סתם א מענטש, אפשר, וואס איז ליש אתה מדבר עמי, אל נא תמוש מזה. גיי נישט אוועק, עד בואי אליך, איך גיי צוריק קומען, והוצאתי את מנחתי והנחתי לפניך, איך גיי ברענגען א מנחה פאר דיך, איך גיי דיך ברענגען, ויאמר אנכי אשב עד שובך, איז ווייטער, איך גיי, איך גיי ווארטן, יא, איך גיי דא זיצן, עד שובך. וגדעון בא, ויעש גדי עזים ואפות קמח מצות, הבשר שם בסל, so ער ממש ער מאכט א גאנצע סעודה פאר דעם מלאך, יא, ער מאכט א גדי עזים, און א אפות קמח מצות, הבשר שם בסל, ער לייגט די בשר אין א סל, והמרק שם בפרור, און די gravy, די זאפט, די זופ כאילו, האט ער געלייגט אין א טאפ, ויוצא אליו תחת האלה ויגש, און ער האט delivered דא ברויט, מיט פלייש, מיט א זופ, א גאנצע meal האט ער געברענגט, און עס delivered צו די מלאך. וגדעון, ווי זעמיר דא? ויאמר אל המלאך אלהים, קח את הבשר ואת המצות, ווי נעם עס ארויס כנראה פון די סל, און והנח על הסלע, לייג עס ארויף אויף די סלע, הלז, ואת המרק שפוך, און גיס אויס די מרק, קען זיין ס'קען נסכים, ויעש כן. וישלח מלאך השם את קצה המשענת אשר בידו, האט גענומען די משענת וואס ער האט געהאלטן, די מלאך, ויגע בבשר ובמצות, און ער האט עס געטאטשט, ותעל האש מן הצור, ס'איז ארויסגעקומען א פייער פון די שטיין, ותאכל את הבשר ומצות ומלאך השם הלך מעליו. כנראה כאילו מיט די מיט די גאנצע פייער איז ער פארשווינדן געווארן. דעמאלטס וירא גדעון כי מלאך השם הוא. ויאמר גדעון, אהא, השם אלהים, על כן ראיתי מלאך השם פנים אל פנים. יא, האט א reaction פון פון complete awe און שאק, און יעצט internalize ט ער אז ער האט דא געהאט געפירט א שמועס מיט, כאילו אלץ וואס איז דא יעצט געשען, ער האט געפירט א שמועס מיט מיט א מלאך, און און די די reaction, נארמאל ווען איינער האט א האט א otherworldly experience איז ווייל ער איז אויפן וועג, יא דאס איז כאילו איראני דבר חי, א נארמאלע מענטש קען נישט רעדן מיט קען נישט ארויסגיין פון די physical realm, און ווען ער גייט ארויס פון די physical realm, again, יעדער דא האט געוויסע basic intuitive understandings אין רוחניות וואס אונז כנראה דארפן לערנען, אבער זיי פארשטייען אז ס'איז דא א spiritual realm פון געטליכקייט און מלאכים און נביאים, רוח הקודש און נשמות, און ס'דא די וועלט, יעצט נביאים קענען גיין אהין און צוריק און דאס איז א special מענטש א נביא, גדעון קען זיך ער ווייסט ער איז נישט קיין נביא, איז די reaction איז okay so ער גייט יעצט שטארבן ווייל ווייל ער האט יעצט געזען א מלאך, און אזוי ווי די אידן ביי מתן תורה, אזוי ווי מנוח, אזוי ווי די אידן ביי מתן תורה, דבר אתה, יא, מען קען נישט, איז דא א געוויסע experience וואס איז גרעסער ווי די מענטש, און יא מנוח האט ממש ממש די זעלבע reaction, מנוח איז כמעט די זעלבע מעשה אויך, די זעלבע template, על כל פנים. איז פיין, ויאמר השם, ויאמר לו השם שלום לך, אל תירא לא תמות. יא, איז פארשטייסט וואס זיין reaction דארט איז געווען, יא. אהא השם אלהים, על כן, כי על כן ראיתי מלאך השם פנים אל פנים. וואס איז דא געווען, די מלאך איז צוריק געקומען? ניין, אה. ווי אזוי די ויאמר לו השם איז, איך ווייס נישט. איך ווייס נישט, ניין איך ווייס נישט, קען זיין ס'איז גלייך אריין אין אויער. יא ס'איז דא. כנראה. יא ער גייט ער גייט דא ווייטער, ס'גייט נישט זיין די איינציגסטע מאל. על כל פנים. סוג של, ער ווערט א נביא לשעה זיכער. ויבן שם גדעון, meaning די fact אז ער האט געהאט א נבואה דא, ער האט געהאט א נבואה. רעדן מיט א מלאך equals א נבואה. יא, sure. דאס מיינט א נבואה. א נבואה מיינט רעדן מיט א מלאך. דער רמב ם זאגט אז נישט דא אזא זאך, יעדער יעדער נביא, נבואה מיינט, נבואה בהגדרה לויט די רמב ם מיינט רעדן מיט א מלאך. הגר איז א נבואה למשל? יא. על כל פנים לשעה. ווי איינער רעדט מיט א מלאך איז א נביא. וועגן דעם, לויט די רמב ם, איז זייער שווער די מעשה פון לאמיר זאגן די חמור פון בלעם און די פיש פון יונה, ווייל ווי קען די אייבערשטער רעדן, ווייל אויב די מלאך, אויב די חמור האט געזען א מלאך איז די חמור א נביא. right? און דאס ס'שטימט נישט, ס'מאכט נישט קיין sense, ס'איז אזוי ווי זאגן א square איז box, כ'מיין, זאגן א חמור איז א נביא, איז אזוי ווי זאגן אז דער טיש איז א נביא, האסט גארנישט געזאגט. דער רמב ם האט גרויסע problems מיט דעם, און וועגן דעם לערנט ער די פרשה דארט אנדערש, דאס איז א שמועס א אנדערס מאל. anyway, ויאמר לו השם שלום, דער רמבן אנהויב פרשת וירא נעמט זיך צו דעם זייער שטארק. ויאמר לו השם שלום לך אל תירא לא תמות, ויבן שם גדעון מזבח לה' ויקרא לו השם שלום עד היום הזה, עודנו בעבור הזה ויהיו עזרי, ס'דא מזבח וואס הייסט השם שלום, פארוואס הייסט עס השם שלום? ווייל ויאמר לו השם שלום לך, איז דער מזבח הייסט השם שלום. אסאך מזבחות האבן געהאט די שם השם אין דעם, ויקרא לו אל אלהי ישראל, יא פיין, די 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 פיין. ווען איז דער דעני? ס'איז נאך אלץ דארט, בשעת בשעת שמואל, חזל זאגן שמואל האט געשריבן ספר שופטים, ביז דעמאלטס איז נאך דארט געווען. על כל פנים. ניין דעמאלטס איז אויך נישט געווען אזא כלל. על כל פנים איז פיין, איז דאס איז אונז ווערן מיר דא introduced צו גדעון, און דא איז עס זייער beautiful ווייל אונז זעען אז ס'איז דא א quality, ס'איז דא א quality אין גדעון וואס דאס איז וואס פארוואס הלא שלחתיך, יא, פארקערט, לך בכחך זה, ער האט א unique quality אין דעם אז ער איז, ער בלוטיגט פאר כלל ישראל, און נישט נאר דעם, ער ארבעט שווער, ער טאקע איז physically א גיבור, און emotionally איז ער א גיבור, ער שטייט און א מלאך זאגט אים, ער דאס, ער ווייסט פון גארנישט. איז די שאלה וואס, פארוואס האבן אונז די imagery פון די וישב, די גאנצע אהין און צוריק, ערשטנס קען דאך זאגן ווי שווער ער האט געארבעט נעבעך, אז ער האט אפילו נישט באמערקט א מלאך שטייט דארט, אדער איז דא א געוויסע imagery אין דעם גופא אז די אייבערשטער די picture, יא picture דאס אז די אייבערשטער ווארט צו העלפן כלל ישראל און כלל ישראל איז צופיל busy מיט זייערע problems צו באמערקן אז די אייבערשטער שטייט שוין דא, יא ווי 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 יא ווי tragic איז די image אז מ'ש און די אמת איז אז דאס איז א microcosm פון די גאנצע פראבלעם אז די אייבערשטער שטייט דא די גאנצע צייט, די אייבערשטער וישב תחת האלה, די אייבערשטער זיצט אונטער די בוים ער ווארט און דו ביסט צו busy מיט דיינע problems, ווען דו וואלסט געווען ווייניגער busy מיט דיינע problems און דו וואלסט גע focused אויף די fact אז די אייבערשטער איז דא וואלסטו נישט געהאט די problems, און. יא דאס איז sort of די tragedy אין די גאנצע מעשה. אבער יא okay so אונז גיימיר דארפן דא stop ן. איין מינוט לאמיר זעהן אבער וואס נאך אונז האמיר דא אויסגעלאזט. ס'איז די סיפור יציאת מצרים, דא איז דא די קרבן וואס גייט ארויף. פיין.